Emma? Já. Á ég sýna þér? Já. Sjáðu. Ég er búin að fá boðskort. Ég er búin að fá boðskort í brúðkaup. Bíddu, hver að fara að gifta sig? Sko, það hún vinkona mín. Hún heitir Maja og hún sendi mig. Á ég lesa fyrir þetta? Já, já, já. Það stendur. Elsku besta Birta vinkona, viltu koma í brúðkaupið mitt 31. desember á gamlárskvöld? Vá! Wow. Hún var að halda brúðkaupið sitt á gamlárskvöld áramótin. Hver? Hún Maja vinkona. En það eitt, hún Maja. Já. Hún Maria hæna. Hún heitir Maja Maria hæna. Og veistu hvað? Maðurinn hennar. Hann heitir Siggi Fél. Vá. En Siggi Fél, hann er ekki Maria hæna. Þetta er svolítið flókið. Það er mjög. Hann er snigill. Snigill? Hann er snigill. Áhugavert. Viltu heyra hvernig að það kynntist? Hvað gerðist eiginlega? Sko. Hvernig gerðist þetta? Nú skynum við heyra. Maríu hænu stelpan. Þetta er hún, Maríu hænu stelpan. Hún á svo rosalega marga búninga. Að vera í búningaleik er alveg upp á haldsleikurinn hennar. Sjáuði, þekkið alla þessa? Það er sjóræningi og ballerína þekki. Og hvað nú þetta? Þetta sé kannski nörd. Þetta nú bara einhver, ég veit ekki, kvikmyndastjarna eða eitthvað. Ég veit, hvað þetta er. Prinsessa og indján, en hvað þetta? Einhvers konar geimvera eða geimfara eða eitthvað. Og svo einhyrningur. Hún á svo mikið af búningum. Maria henni stelpan, að stundum lítur herbergi hennar svona út.
Það að því að hún getur ekki ákveðið sig og sjáið þennan hérna. Þetta hann bingo. Hann getur heldur ekki ákveðið sig í hvað búning hann á að vera. Og stundum hann alveg uppgefin. En vitið það að Maríuhænustelpan, hún heitir ekki alveg henni Maríuhænustelpan. Hún heitir Nátutáta. Nátutáta og besti vinur hennar bingo. En vitið hvað mér sýnist? Mér sýnist að hún sé búin að velja sér búning. Vá, þetta sko ég, ekki spurning, ég sko Maríuhænustelpan. Og svo hleypur hún niður í eldhús. Ég Maríuhænustelpan. Getið þið ekki svona? Nú skulum við öll fara í svona svaka, svona töffaraskap og segja Ég Maríuhænustelpa Og ekkert getur stöðað mig Og svo hleypur hún Og af því að hún hleypur þá hleypur bingo líka Af því að bingo gerir alltaf það sama og Nátutáta Þegar hún kemur niður í eldhús þá hittir hún stóra bróður sinn Stóri bróður en að hann getur stundum verið pínu erfiður Hann sko, honum finnst það alltaf að Nátutáta sér svo lítur, hún get ekkert og vit ekkert og svo eru oft ímyndunar að blið bila hjá hann. Hún alltaf að segja honum að skipta batterí. Vissir þú að skordýr, nei sko, býtu nei, hvernig var þetta? Vissir þú að Maríuhænu borða skordýr? Já, svo, allir vita það. Eftir morgumati segir mamma. Þú veist hann hátu tóta að núna verði ég og pappiðin að vinna. Þannig að þú þarft aðeins að hugsa núna hvað þú vilt gera til þess að hafa ofanum fyrir þér. Ég alveg viss að þú getur skemmt þér mjög vel. Þú ert svo duglega að finna eitthvað upp. Ok? Hvernig á ég að gera það? Spyr náttu tóta og bara alls ekkert spennt fyrir því að finna eitthvað skemmtilegt að gera. Þú getur hvað sem náttu tóta. Manstu, þú ert Maríuhænustelpan. Nátutáta hleypur og eftir bróður sínum. Hvert þetta að fara? Ég að fara að spila með strákurum, Samma og Max. Má ég vera með? Spyr hún. Þú? Nei, þú ert sko allt og lítil, segir hann. Og skordýr spila ekki fótbolta. Allt í einu en Nátutáta eitthvað eins og hryllilega alein. Hún gengur í gegnum húsið og bingo líka og það ekkert að gera. Hún á ekkert dót og ekkert snið og þannig dettur ekkert í hug. Og bingo dettur ekkert í hug heldur. Hún fer inn í bókaherbergið. Pabbi og mamma eiga rosalega mikið að bókum og hún fer að rannsaka stafina. Hún finnur fullt af bókstöfum. Hún þekkir svo marga. Hún finnur fullt af M og H og B fyrir bingo. Þegar hún búin að því, þá fyrir hún að vökva af á katóplöntunni sinni. Og svo mælir hún hvort hún hafi stækkað, en sem að daga þá bara gerist ekki neitt. Og bingo hún frekar leiður. Hún sér að hann komin með hugmynd að fara út. Í bakgarðinum ilmar grasið og það glitrar eftir döggina og bingo byrjar að þefa. En Nátutáta langar ekki til þess að þefa. Hún krýpur niður og horfir á maura hóp klifra yfir stein. Hún fylgist lengi með þeim bara svona til að gera eitthvað. Æ, ég get kannski giskað á það að þessi steinn sé fyrir ykkur, maura grei, segir hún. Hann alltaf stór fyrir ykkur, því ekki eins sterk eins og ég. Og þá man hún það. Hún getur hjálpað henn því að hún Maríuhænustelpan. Og hún segir, þið tilbúin, ég Maríuhænustelpan. Og Maríuhænustelpan, hún bara lyft. Er þessum svaka kletti upp eins og ekkert sé og bara fleiri undir liðar og ekkert
er í vegi fyrir maurunum núna. Komdu, bingo, segir Maríanu stelpan. Við höfum fullt að gera. Og bingo sko alveg sammála því. Hún hleypur að tjörninni í garðinum. Bróðir hennar segir að sé pollur, en hún veit sko miklu betur. Hún getur séð allan himinninn í vatninu og það eru örugglega hákarlar í vatninu. Djúft, djúft niðri eru þeir hákarlarnir og bíða eftir því að bíta þau hana og bingo í tætnar. En Mari, henni stelpan, hún ekki trætt. Hún stekkur bara út í vatnið og bingo líka og hún kallar Það út af því að ég Maríuhænu stelpa og ekkert stöðar mig. Næst fara þau búið til virki. Þau fara að hlaða fullt af steinum og svo þau eru búin að búa til ofsalega stórt virki þarna þá eru hægt að njósna. Og af því að Maríu henni svo sterk er þetta ekkert mál. Og svo njósna þau Maríu henni stelpan og bingo. Allt með kyrrum, kyrrum. Já, allt hérna líka. Svo stökkvaði af stað upp á gamlan trjábúl sem orðin ansi varasamur. En Maríanna stelpan ekki trætt. Jafnvel þó að ræturnar lítu út eins og snákar og hún gæti dottið á af bólnum. Kannski eru kóngulærarnar líka. En hún ekkert hrædd. Hún leipur fram og tilbaka án þess að detta einu sinni. Þegar hún búin, þá stekkur hún niður og hneigir sig með miklum tilþrifum fyrir bingo. Og bingo horfir upp til hennar. Hann elskar hann. Bú, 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 bú. Sem þýður auðvita, þú ert frábær, Maríanna stelpa. Ég veit það. Segir hún og hleypur af stað. Allt í einu kemur bolti. Ha? Hei, kallar bróðir hennar. Kastaðu boltanum hingað. Hún tekur upp boltanum. Hún setur sig í svakalega stellingar af því hún man eftir því hvað hún rosalega sterk og svo kastar hún en það gerist eitthvað skrítið. Boltinn Hann fer ekkert lengra heldur hún bara svona rétt hjá tánum á henni. Bróðirnar kemur hlaupandi til að ná í boltan. Má ég vera með ykkur núna? Spyr hún þegar bróðirinn kemur. Nei, ég sagði þér, þú ert of lítil og við erum í hafnabolta núna og þú kannt alls ekki hafnabolta. Hann grípur boltan og hleypur tilbaka. Náttu þetta horfir eftir hún og bingo líka. Þau eru ekki glöð og þau eru ekki lítil og þau geta heilan helling. Þau leggjast niður og horfa upp í himinin. Hún hugsar alla bókstafina sem hún fann og hvernig hún bjargaði maurunum og hvernig hún var bara alls ekkert hrædd við hákarla og hvernig hún gat búið til virki og njósnað og hvað hann var ótrúlega flink. Að hlaupa fram og tilbaka á trjábólnum, alveg óhrædd við snákana. Og allt í einu kemur vindur og hann þyrlar upp blöðblöðum allt í kringum þau. Og hún stekkur upp og bingo stekkur upp og þau reyna að veiða löðblöðin. Maríanna stelpan sko alveg áreiðanlega ekki of lítil og hún kallar Ég Maríuhænu stelpa og bingo segir Vú, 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 vú. Hún klifrar upp á tré upp á hæsta toppi veraldar og hún horfir yfir. Hún sér bróðir sinn og vinans vera að spila hafnabolta. Hún heyrir þeir að rífast. Og það virkar eins og að sé ekkit sérstaklega gaman hjá þeim eftir allt saman. Ekki eins gaman hjá þeim eins og hjá henni og bingo.
Hún setur puttana svona og mælir hvað eru stórir. Iss, piss. Þeir eru bara pink og litlir, segir hún. Alveg bara svona litlir. Bara smá okkupokk og pinku pons. En ég er ekki lítil. Það eru þeir sem eru litlir. Hún setur þannig að hlustar á fuglana syngja. Og sveiflar fótunum fram og tilbaka. Þá heyrir hún kallað. Náta tata, komið matur. Og hún sveiflar sér niður og segir. Komdu bingo. Við skulum fara inn og segja pappa og mömmu frá öllu saman. Og hún er svo stór. Henni finnst eins og hún geti sigrað allan heiminn. Og hún teygir út vangina og bingo teygir út sína vangi, eyrun, og svo fljúaði á fleygiferð niður brekkuna. Eftir matinn þá farðu aftur í búningaleik. Hvaða búningar skyldi þetta vera? Skrýti.